con todo tu amor. Hoy nos acompaña una maestra maravillosa, Hancock, desde Arizona, Estados Unidos, y en la traducción también una maestra maravillosa, Gabriela, desde Córdoba, Argentina. Entonces dispongámonos y bienvenidos a todos. Ya te doy el... adelante, Glad. Glad, can you please turn on your mic? Yep, there it is. Hi. Okay. Ahí está. Hola. Good morning. Buenos días. Muy buenos días. Okay. Muy bueno. Are we ready to go here? ¿Estamos listos entonces para continuar? Okay. Good morning, all of you beloveds who have joined us this morning. Buenos días a todos ustedes, mis bien amados, que se han unido aquí esta mañana. I'd like to start this morning with a powerful prayer. Me gustaría comenzar esta mañana con una plegaria muy poderosa. So if you can all take a nice deep breath, please, and listen carefully. Así que les voy a pedir a todos ustedes que tomen una respiración profunda y que escuchen cuidadosamente. Spirit, here I am with you and for you. Espíritu, aquí estoy yo contigo y para ti. I wholeheartedly join my will with yours. Uno con todo mi corazón a mi voluntad con la tuya. I desire only what you want for me and nothing else but this. Deseo solamente lo que tú quieres para mí y nada más que eso. There is much that my mind attempts to understand, and yet that true understanding arises from genuine abdication of my need to understand. Hay mucho que mi mente intenta entender y, sin embargo, es verdad que la comprensión surge de la genuina abdicación de mi necesidad de entender. I surrender all my needs to you as all-encompassing love and joy. Te entrego todas mis necesidades a ti, que lo abarcas todo con el amor y la dicha. I do this because I recognize that your own longing to reveal to me the innocent and perfect holy self that I am is by far greater than my present desire to accept this revelation. Hago esto porque reconozco que tu propio anhelo de revelarme la inocencia y la perfecta santidad que yo soy es mucho más grande que mi deseo presente de aceptar esta revelación. There is a great yearning for my trust in you to be undivided, to be transferred completely and exclusively to the Christ I am. Hay un gran deseo de que mi confianza en ti no sea dividida, que sea transferida completa y exclusivamente al Cristo que yo soy. I will with you to close the gap entirely. Es mi voluntad contigo el cerrar la brecha completamente. In this moment of joining, I now step aside completely and allow healing to be done for me and through me. En este momento en el que me estoy uniendo a ti, doy un paso al costado completamente y permito que la sanación se realice en mí y a través de mí. Amén. What a total prayer. Qué plegaria más completa. A giving up of myself completely to join with my Father. Una rendición de lo que yo soy completamente para unirme con mi Padre.
So I know we're all a little hesitant because we don't always know how to give up ourselves completely. Sé que estamos un poco dubitativos porque a veces no sabemos cómo entregarnos a nosotros mismos completamente. So this morning, I'd like to explore the practice of forgiveness. Así que esta mañana yo quisiera explorar con ustedes la práctica del perdón. Forgiveness is the bridge that links you to the soul, the El, essence of your brother and sister. el perdón es el puente que te conecta con el alma, la esencia de tu hermano o hermana. Forgiveness is that bridge that, when cultivated, will allow you to see clearly. El perdón es ese puente que cuando se cultiva te permitirá ver con claridad Not just the energies that another is expressing, but you will literally be able to see what events seem to cultivate that soul's belief that you must act in that way in order to survive, and what perceptions have led them to feel justified in their inappropriate behaviors. mas podrás literalmente ver cuáles eventos aparentan cultivar la creencia de esa alma de que debe actuar de una manera determinada para sobrevivir y qué percepciones lo han conducido a sentirse justificado en sus comportamientos poco apropiados. Lo verás con tanta claridad como si se dibujara una imagen delante de ti. You will see all of this as clearly as though someone had drawn a picture in front of you. Lo verás con tanta claridad como si se dibujara una imagen delante de ti. Forgiveness is this incredibly powerful tool that we can utilize on our own behalf and on everyone's behalf. El perdón es esta herramienta completamente poderosa que puedes utilizar para ti mismo o para el bien de otros. There is nothing you can be aware of in the energy of another that you have not known in yourself. No hay nada de lo que no puedas estar consciente en la energía de otra persona que no hayas ya experimentado tú mismo. There is nothing another can say or do, or even imagine themselves capable of saying or doing, that you have not also already known. No hay nada que otro pueda hacer o decir o imaginar que pueda ser capaz de decir o hacer que tú no hayas ya sabido en ti mismo. It takes one to know one. Nuevamente se requiere de uno para conocer a otro. When you perceive another acting out of hostility or fear, the only way you can recognize it is because you have been there. Cuando tú percibes que alguien está actuando con hostilidad o miedo, la única manera que tienes para reconocerlo es porque tú ya lo has experimentado. Sometimes we have a tendency to compare our feelings with someone else's feelings. A veces tenemos la tendencia a comparar nuestros propios sentimientos con los sentimientos de otros. And yet, your feelings are as potent to you as someone else's is for them. Y sin embargo, tus propios sentimientos te resultan tan potentes como pueden resultarle al otro. Just because someone looks worse than you doesn't mean that you haven't experienced what they're experiencing. El hecho de que alguien aparente verse peor que ti, que tú mismo, no significa que tú no hayas experimentado lo mismo que él. To forgive means to choose to release another from the perceptions you have been projecting upon them. Perdonar significa elegir liberar a otro de las percepciones que has estado proyectando sobre ellos. In other words, if you feel someone else, guess who that is? It's you. En otras palabras, si tú estás sintiéndolo al otro, pregúntate quién es
ese otro, sino tú mismo. It is therefore an act of forgiving oneself of one's own projections. Es, por lo tanto, el acto de perdonarnos a nosotros mismos, perdonando a nuestras propias proyecciones. As you begin to forgive, even 70 times 7 times, each time you forgive, you take yourself deeper into the purity of your own consciousness. En la medida que comienzas a perdonar, aún 77 veces 7, cada vez que perdonas te llevas a ti mismo a un nivel más profundo de tu propia conciencia. You begin to see how profoundly you have been coloring and therefore affecting all your relationships through the simple act of not being aware of the power of projection. Comienzas a ver cuán profundamente has estado coloreando y por lo tanto afectando a todas tus relaciones a través del simple acto de desconocer el poder de tu proyección. Therefore, for all of us, let us learn well that forgiveness is the essential key to healing. Por lo tanto, aprendamos bien esta lección, que el perdón es la llave esencial para la sanación. Okay, so we're talking about forgiveness. So while I'm going through, and by the way, I'm actually reading through from the Way of Mastery. Okay, go ahead. Bueno, estamos entonces hablando del perdón y a propósito estoy leyendo esto de unos escritos que se llaman El Camino de la Maestría. Yeah. The Way of Mastery is one of what I call the 3 contemporary scriptures of Jesus, the first being the Course in Miracles. El Camino de la Maestría es una de lo que yo llamaría las 3 escrituras contemporáneas de Jesús, siendo la primera el Curso de Milagros. So we have the Course in Miracles, the Way of Mastery, and A Course of Love. Entonces tenemos el Curso de Milagros, el Camino hacia la Maestría y el Curso de Amor. Each one is subtly different than the other, but you can recognize Jesus's teaching in each one of them. Cada uno de ellos es sutilmente diferente uno del otro, pero ahí puedes reconocer a las enseñanzas de Jesús en cada uno de ellos. Okay. So to go back to what I started to say here, as we're looking at forgiveness, Y para regresar a lo que estábamos diciendo antes, cuando estamos mirando al perdón, I'm sure there's something in your mind, an event, a person, a circumstance, that when you think of it, your stomach tightens. estoy segura de que en tu mente aparece algún evento, alguna persona o alguna situación que cuando lo traes a la mente hace que se te cierre el estómago. Uh, it's painful in the sense it contracts you. Es una situación dolorosa en el sentido de que hace que tú te contraigas. So as I continue, have that in mind, okay, as we go through this, because En we la, hope to address each of our need for forgiveness here. en la medida que vamos continuando con esta sesión, les pido que mantengan eso en la mente porque es algo que vamos a estar trabajando. So the opposite of forgiveness is judgment. Entonces, el opuesto al perdón es el juicio. And judgment always creates separation and guilt. Y el juicio siempre crea separación y culpa. When you judge, you move out of alignment with what is true. Cuando juzgas, te desalineas de lo que es verdadero. You have decreed that the innocent are not innocent. Has decretado que los inocentes no lo son realmente. Therefore, to practice forgiveness actually cultivates the quality of consciousness in which you finally come to forgive yourself. Por lo tanto, la práctica del perdón, de hecho, cultiva la cualidad en la conciencia en la cual tú finalmente vienes a perdonarte a ti mismo. So listen to this carefully and Entonces, note it in yourself. escuchen esto cuidadosamente y hagan una nota en su interior. Judgment is contraction. El juicio es contracción. Forgiveness is relaxation, peace,
truth, and faith. El perdón equivale a la relación, a la paz, a la verdad y a la fe. Forgiveness allows the spaciousness within your consciousness to grow. El perdón permite que la espaciosidad de tu conciencia crezca. Okay. So take a deep breath Entonces tomemos una respiración profunda and allow that spaciousness to fill you. y permitamos que esa espaciosidad nos llene. Receive the love that is flowing through all of us here together, joining in unity. Y recibe el amor que está fluyendo a través de todos nosotros en esta unidad que hemos conformado. Oh, that's beautiful. Thank you. Eso es hermoso. Muchas gracias. Lovely. Okay. Because you are a conduit of energy. Porque eres un conducto de energía. To the degree that that conduit is in perfect working order, the energy can flow so radiantly that the conduit itself actually becomes transparent. En la medida en que ese conducto se encuentre en perfecto funcionamiento, la energía puede fluir tan radiantemente que el conducto, de hecho, se hace transparente. That is, it no longer blocks. En otras palabras, dejará de generar bloqueos. The conduit, which is you, no longer blocks. El conducto, o sea, tú, ya no generará bloqueos. There is no barrier or limit to light. No hay ninguna barrera o límite para la luz. When you judge, it is though you contracted and made the walls of the conduit smaller, just like building rust in your water pipes. Cuando juzgas es como si te hubieras contraído y de hecho que las paredes de dicho conducto se estrecharan, como cuando se acumula el óxido en las cañerías. And the flow becomes less and less. Y así el flujo de luz disminuye cada vez más. As you forgive judgments, it is though the walls of the pipes that carry the liquid of God's love begin to expand and become thinner and thinner and more transparent. En la medida que vayas perdonando los juicios, es como si las paredes del conducto que llevan el amor líquido de Dios comenzaran a expandirse y hacerse cada vez más finas y cada vez más transparentes. Those of you who've had experience of a miraculous forgiveness know exactly what I'm talking about. Aquellos de ustedes que han tenido la experiencia de un perdón milagroso saben exactamente a qué me estoy refiriendo. Notice Jesus has been talking about, and it's what I've always, the reason I'm reading this is because it so reflects how I think about this as well. Y noten de la manera en la que ha estado hablando Jesús, que de alguna manera refleja exactamente lo que yo pienso. But he's speaking of energy and the flow of energy. Él And aquí this, está hablando de la energía y el fluido o el fluir de la energía. I think I've used this metaphor before, but it's helpful. Creo que he utilizado esta metáfora anteriormente, pero siento que es de ayuda. Imagine a stream that's gently flowing through a pasture. Imagínate a un arroyo que está fluyendo a través de la campiña dulcemente. And it's fall, and the leaves from the trees have completely covered the top of this stream, this river. Es el otoño y las hojas de los árboles secas han cubierto completamente la superficie de este arroyo. Well, your mind is like that. Bueno, tu mente es así. Sorry. Your mind is like that. Your mind is like the leaves at the top of the stream, on the top of the stream. They cover your mind. Tu mente es como esas hojas que están sobre la superficie del arroyo. Rellenan la superficie de tu mente.
you you can't even see the stream anymore. Your mind is so cluttered with your thoughts and your concepts and your beliefs and your Tu, me- judgment. Tu mente está tan llena de conceptos, de creencias y de juicios que ya ni siquiera puedes ver el arroyo que corre. You have to literally dive into the stream and dive below the leaves, the concepts that clutter your mind, to Tienes que, find flow of energy there. Tú tienes que literalmente zambullirte en el arroyo más abajo de las hojas, de los conceptos, de los juicios, para poder encontrarte con la energía que está fluyendo. So allow yourself to drop down into your consciousness, below your thoughts, below your needs to understand, and let your heart show you the flow of light that you are. Entonces tienes que zambullirte más allá de los conceptos y de las ideas que tú tienes de cómo son las cosas para poder conectarte con el corazón de cómo son las cosas. Okay. This whole idea of seeing the head and the heart as opposites is flawed. Toda esta idea de ver a la cabeza y al corazón como opuestos es fallida, está equivocada. It is true that the head is the seat of thought, but the heart is the seat of love and compassion. Es verdad que la cabeza es el asiento de los pensamientos, pero el corazón es el asiento del amor y la compasión. Love and compassion are not simply impulses or emotions, but a form of deep living wisdom. El amor y la compasión no son solamente impulsos o emociones, sino una forma de sabiduría viviente profunda. I'm laughing at myself right now. Me estoy riendo de mí misma en este momento. Imagine me trying to teach you with your beautiful hearts who have taught me so much about love. I Imagínense need you love. a mí tratando de enseñarles a ustedes sobre el amor cuando son ustedes los que tienen un hermoso corazón lleno de amor. Thank you. You are so beautiful. Gracias, son hermosos. Okay. A developed heart is not at all temperamental, sentimental, or impulsive. Un corazón desarrollado no es para nada temperamental, sentimental o impulsivo. It is extremely steadfast and can penetrate truths that cannot be understood from the head alone. Es extremadamente firme y puede penetrar verdades que no pueden ser comprendidos solo por la cabeza. The heart, through forgiveness and love, is the gateway to the soul. El corazón, a través del perdón y el amor, es el portal hacia el alma. In the way of knowing, in En, Christ's teaching, the Christ mind recognizes it has no purpose whatsoever except to extend love. en el, entre comillas, camino al conocimiento, the way of knowing, la mente crística reconoce que no tiene ningún propósito excepto el de extender amor. Those that know that only love is real are not concerned with what they eat and what they drink. Aquellos que saben que solo el amor es real no están preocupados con lo que comen o beben, For these things come into the body and leave through the body. porque estas cosas entran al cuerpo y se van a través del cuerpo. They are concerned only with whether or not that which they consume for the sake of the body was consumed in love. Solo se preocupan de que aquello que consuman para el beneficio del cuerpo se haya consumido en amor. For love is what allows the transmutation or conversion of anything that comes into the physical system. Porque es el amor lo que permite la transmutación de cualquier cosa que entra en nuestro sistema físico. And love is what allows it to be turned into that which supports the energetic wholeness of the physical system itself.
Y es el amor lo que le permite convertirse en eso que apoya la constitución energética del sistema físico mismo. It is far greater to have a bottle of scotch or whiskey for breakfast in a state of total Christed love than it is to have 9,000 vitamins with one tiny little fearful thought. Es mucho más grandioso tomarse una botella de scotch o de whisky para el desayuno, estando en un estado crístico de amor, que tomarse 9.000 vitaminas, con aunque sea un pequeño pensamiento de miedo. So we use judgment to hide our fear from ourselves. Porque ven, nosotros utilizamos el juicio para esconder el miedo de nosotros mismos. Notice how we judge in order to avoid stepping into the full fear that we feel underneath Y nota ourselves. cómo nosotros utilizamos el juicio para evitar entrar en la completud de ese miedo que estamos experimentando. For you see, it is fear that causes you to be unable to digest what you place in the body. Porque verás, es el miedo lo que hace que seas incapaz de digerir lo que colocas en tu cuerpo. And whether that's the body of emotions or the body of the mind, it doesn't matter. Y sea este el cuerpo de las emociones o el cuerpo mental, no importa. It is what causes stress in the subtle system of the body and the subtle non-physical bodies, the emotional body, the mental body, and the causal body. Esto es lo que causa estrés en el sistema sutil del cuerpo y en los cuerpos no físicos sutiles, el cuerpo emocional, el mental y el cuerpo causal. So the way I would teach this is I'm not in a state of receiving. I'm not receiving totally. Yo lo que estaría enseñándoles ahora es que nosotros no nos encontramos en un estado completo de recibir. No estamos recibiendo completamente. Okay. Jesus expresses this in a little different way. Jesús lo expresa de una manera ligeramente diferente. He says what causes the greatest problem is your refusal to digest in love what you have taken in. Lo que causa el mayor problema, diría Jesús, es tu rechazo a digerir con amor lo que has tomado. Just as food is a physical substance taken into the body, an experience of any kind is a food that has been called to the soul. Así como tu comida es una sustancia física tomada en el cuerpo, cualquier experiencia es un alimento que ha sido llamado al alma. Anything that arises that cannot pass through your unwillingness to embrace it with love, to feel it completely, will cause indigestion of the physical, emotional, mental, and causal beings or bodies. Cualquier cosa que surja que no pueda pasar a través de ti, a través de tu falta de voluntad de abrazarlo con amor, sintiéndolo completamente, te causará, entre comillas, indigestión de los cuerpos físico, emocional, mental y causal. Therefore, learn to digest all things in love. Por lo tanto, mis amados, aprendan a digerir a todas las cosas con amor. Learn to digest the traffic jam in love. Aprendan a digerir el atascamiento en el tráfico con amor. Learn to digest the dying of a pet in love. Aprendan a digerir la muerte de una mascota con amor. Learn to digest an apple in love. Aprendan a digerir una manzana con amor. Learn to digest a hurtful thought in love. Aprendan a digerir un pensamiento doloroso con amor. Learn to digest a misperception that there is something wrong with the world around you with love. Aprendan a digerir la percepción errónea de que hay algo malo sucediendo en el mundo a tu alrededor con amor. Transform all things by the power of your only reality. Transformen a todas las cosas a través del poder de su única realidad. Now, I want to ask you, what is it that you have refused to digest in this incarnation?
Y ahora quiero preguntarles, ¿qué es lo que han rechazado, entre comillas, digerir en esta encarnación? Was it an unfairness bestowed upon you by your mother or father? ¿Fue la injusticia que su madre o padre cometieron con ustedes? Was it at the office in which you got passed up for a promotion? ¿Fue en la oficina donde te pasaron por alto para que recibieras una promoción? What is it in your life that remains undigested? ¿Qué es lo que todavía permanece en tu vida que no has podido digerir? There, something has come to your mind. Ahí, Trust it. algo acaba de llegar a tu mente. Confía en ello. Trust it. Stay with that one thought, that one picture, that one memory. Permanece con ese pensamiento o esa imagen, esa memoria, For it has arisen in the conscious mind to be healed and transformed right now. porque ha surgido en tu mente consciente para ser sanada y transformada ahora mismo. Bring your attention to it this very moment. Lleva tu atención a eso en este mismo momento. Look upon it, breathe with the body, Observa eso que ha surgido, respira con el cuerpo. notice there is an intensity with which this memory, this thought, this lack of digestion, this intensity Nota is que esta intensidad, esta memoria, este pensamiento, esta falta de digestión, tiene una intensidad. now, this intensity is energy. Esta intensidad es energía. It's actually love trying to flow through you. But De hecho, es el amor que trata de fluir a través de ti. notice you're actually more afraid of the energy than Y anything else. nota que más que nada le tienes miedo a esa energía. Okay. All right. So if you can let go of the story around this incident and just feel the energy. Y si pudieras soltar la historia que está en torno a este incidente y sentir solamente la energía. Notice, notice how the energy, how you hold on to the energy by justifying the story. Observa cómo tú quieres retener a esa energía manteniéndote en la historia. Okay. All right. The more you can let go of the story and just feel the energy, you'll feel the love that is there. Más sueltes a esa historia y puedas sentir la energía, más podrás experimentar el amor que se encuentra ahí. Okay. So I'm going to go back to Jesus now and the way he teaches this. Ahora voy a volver a Jesús y a la manera en la que él enseña esto. He says, look upon it, breathe with the body, and say simply within the mind, Dice, observa ese evento, respira con el cuerpo y simplemente di en tu mente, I choose now to fully digest this by bringing love to it. elijo ahora digerir esto completamente llevándole amor, By actually loving the event just as it was, de hecho amando el evento tal cual fue, loving the picture, the memory, the thought just as it is. amando la imagen, la memoria, el pensamiento tal como es. Not all of us can bring love to something we have believed is unforgivable. No todos nosotros podemos llevarle amor a algo que nosotros hemos pensado es imperdonable. It's very difficult for us to go deep enough Es in muy that. difícil. Es muy difícil para algunos de nosotros ir lo suficientemente profundo. Mhm.
So if it's unforgivable, Entonces es imperdonable. yeah, allow yourself to let go of the story and just feel the energy. Si algo te resulta imperdonable, permítete liberar la historia y sentir solamente la energía. And the more you feel the energy, the more your conduit, your body opens to it. Más te abras a sentir la energía, más se abrirá el conducto para recibirlo. Love is allowing the spaciousness for everything to be included in. El amor es permitir la espaciosidad para que todo sea incluido. Love is the acceptance of everything as it is. El amor es la aceptación de todo tal cual es. There is no action of rejection. No hay ninguna acción de rechazo, de There rechazar. is no action of defense from it. No hay ninguna acción en la que te tengas que defender de ello. It's an allowance for the emotional response to move through us. Es permitirte que una respuesta emocional simplemente vaya moviéndose a través nuestro. It's an allowance for it to be digested with love. Es permitir que lo que sea que estés experimentando sea digerido con amor. If you wish, you can stand with your arms out wide and your palms turned heavenward and receive the love that transmutes everything. Si lo deseas, puedes ponerte de pie y abrir tus brazos, extendiéndolos con las palmas hacia el cielo y recibir el amor que transmuta todas las cosas. Breathe that love. Respira ese amor. Receive that love. Recibe ese amor. Feel that love in and through that picture, that memory, that feeling, whatever Siente is como, occurring for you. como el amor llena o atraviesa esa imagen, esa memoria, ese sentimiento, lo que sea que esté ocurriendo para ti, Until it literally dissolves. hasta que esta imagen, memoria o sentimiento se disuelva literalmente. Everybody okay? ¿Están todos bien? Yeah? Mhm. If you do not feel that happening, even in your body, there is a part of you that is resisting letting go of what has been undigested. Si no sientes que esto esté ocurriendo, ni siquiera en tu cuerpo, hay aún una parte en ti que se está resistiendo a soltar lo que sea que no hayas podido digerir aún. If that is the case, you need to ask yourself, why do I need to uphold my illusory perception about this event? Si ese es el caso, debes preguntarte, ¿por qué necesito seguir sosteniendo mis percepciones ilusorias sobre este evento? What in me is committed to withholding my love? ¿Qué en mí está comprometido con seguir reteniendo mi amor? For me, personally, my small self, my personal self, which I call me, Para mí, personalmente, mi pequeño yo, mi pequeño ser, lo que yo llamo mí o does yo, not like to be wrong. no le gusta estar equivocada. I do not like to be wrong about anything. No All me right. gusta estar equivocada sobre nada. Yeah. I'm afraid of being wrong. Tengo miedo de estar equivocada. Let's admit it. Admitámoslo. Okay. So notice that your interpretation of the event that you're Entonces, trying to remember, to heal, all right, is a belief in how it entonces, happened. notemos que la interpretación de los eventos, de eso que tú estás tratando de sanar ahora, es eh, una creencia sobre cómo supuestamente han sucedido las cosas.
So what if you're mistaken? ¿Qué pasaría si estuvieras equivocado? What if you don't know all the facts? ¿Y qué pasaría si tú realmente no conocieras todos los hechos? What if you don't know the pain of the other person? ¿Cómo sería eso de no saber cómo es el dolor del otro? So I'm going to give a personal example here. Entonces les voy a dar un ejemplo personal. I was driving to work the other day. El Oh, otro a día, couple months ago, actually, a couple months ago. hace un mes, un par de meses atrás, yo estaba manejando hacia mi trabajo. And I was listening to the news. Estaba escuchando las noticias That was my first mistake. y ese fue mi primer error. At any rate, the news was saying that my dear President Trump had just made Jerusalem the capital of Israel. De todas maneras, las noticias decían que mi querido presidente Trump acababa de nombrar a Jerusalén como la capital de Israel. My stomach clenched. Mi estómago se cerró. I started shaking my head. Empecé a mover mi cabeza, kept- negándolo, And I said, no, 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 you can't do this. y diciendo, no, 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 no puedes hacer eso. We're going to have another world war, Vamos a tener otra guerra mundial. all while I'm driving to work. Todo eso mientras yo estaba manejando hacia mi trabajo. Okay. And then I stopped, Y entonces me detuve, recognizing the pain I was in. reconociendo el dolor en el que yo misma me encontraba, And I asked myself the question, y me pregunté la siguiente pregunta. Me hice what la if I'm, segunda. what if I'm mistaken about this? ¿Y qué pasaría si yo estuviese equivocada al respecto de esto? In that moment, the most beautiful, gentle, fragile, vulnerable light came pouring in. En ese momento, la luz más gentil, más frágil, más vulnerable, más sutil, comenzó a derramarse sobre mí. Forgiveness, El perdón, spaciousness, la espaciosidad, purity of consciousness la pureza de la conciencia. came to me Todo eso vino hacia mí because I was willing to question my understanding of a situation. porque yo me hice disponible a comprender me hice disponible a la comprensión de la situación. Okay. That's my personal example. Ese es mi ejemplo personal. So we would highly suggest that you spend some time each day asking the same question. Nos gustaría recomendarles fuertemente que pasen algún tiempo todos los días haciéndose la misma pregunta. What is it that I have not been willing to digest about this life and about this world? Where am I refusing to bring my love? ¿Qué es lo que no he estado dispuesto a digerir sobre esta vida y sobre este mundo? ¿En dónde me estoy negando el llevar mi amor? Is it to your government? ¿Se trata de tu gobierno? Is it to your taxes? ¿Son tus impuestos? Is it to your mate? ¿Es a tus compañeros? Is it to your children? ¿Es a tus hijos? Is it to your pet? ¿Es a tu mascota? The school system? ¿Al sistema escolar? What is it that you have refused to bring your love to? ¿A qué te has rehusado a llevarle tu amor? For the greatest joy in life is to be the lover of life. Porque el gozo más grande en la vida es ser el amante de la vida misma. For as you love, you experience love. Porque en la medida que amas, experimentas amor. Therefore, do unto others what you would have them do unto you.
Por lo tanto, hazle a los demás lo que quisieras que te hagan a ti. Stay with that one thought, that one picture, that one memory. Y quédate con ese pensamiento, esa imagen, esa memoria, For it has arisen in the conscious mind to be healed and transformed now. porque ha surgido en tu mente consciente para ser sanada y transformada ahora. Hmm. When you choose to love in any given moment, you are the one who gets to receive the benefits of love first. Cuando tú eliges amar en cualquier momento, tú eres el primero en recibir los beneficios del amor. It is an immediate experience, it cannot be taken from you. Es una experiencia inmediata que no te puede ser quitada. You are free to juice yourself anytime you want by choosing only to love. Eres libre de recargarte a ti mismo cada vez que eliges el amor. In any given condition, you are the presence of that one to whom all power under heaven and earth has been given. En cualquier situación dada, tú eres la presencia de aquel a quien le fue dado todo el poder en el cielo y en la tierra. Not just to extend love as a duty, No solamente para extender amor como un deber, for it is not a duty, it is porque a no es un pleasure. deber, es un placer. It is a supreme pleasure that can be experienced in the depth of any mind, whether you happen to be in the world of space and time or, like Jesus, out of it. En el placer supremo que puede ser experimentado en la profundidad de cualquier mente, estés en el mundo del espacio y el tiempo, o como yo, o como Jesús, estés afuera You, de él. you are the one that can experience love and let your cup overflow. Tú eres el que experimenta amor y el que permite que su copa se derrame. You are the one who can enjoy each and every moment, regardless of the conditions. Tú eres el que puede disfrutar de cada uno de los momentos sin importar las condiciones. For the conditions are only the interpretations of the egoic mind. Porque las condiciones son solo la interpretación hecha por la mente egoica, The judgments of an egoic mind. los juicios de una mente egoica. All events are neutral. Todos los eventos son neutrales. They are there for you to love, that you might experience love. Están allí para que ames el que puedas experimentar amor. That is really how simple this is. Esto es así de simple. It has always been that way and it will never change. Siempre ha sido de ese modo y nunca cambiará. You are the lover. Tú eres el amante. The world can be the reflection of your beloved. El mundo puede ser el reflejo de ti, el bien amado. Let each moment then find you in the simple, quiet inner enjoyment that comes from the decision to love. Permite entonces que cada momento te encuentre en el simple, tranquilo disfrute interior que proviene de la decisión de amar. Love the taking out of the garbage. Ama el sacar afuera la basura. Love the rain that hits the windows. Ama la lluvia que golpea tus ventanas. Love the crying of the child. Ama el llanto de un niño. Love, love, love. Ama, ama, ama. Love embraces all things, allows all things, trusts all things, and therefore transcends all things. El amor abarca a todas las cosas, permite todas las cosas, confía en todas las cosas, por lo tanto trasciende a todas las cosas. That is the power that abides within you when you finally choose to be the one who knows. Ese es el poder que reside en tu interior cuando finalmente eliges ser aquel que sabe. Look well then to this day and seize this day. Mira bien entonces a este día y tómalo. This is the day. Este es el día.
This is the day where you can simply change your mind and bring love to something that you have been withdrawing love from. Este es el día en donde simplemente podrías elegir cambiar tu mentalidad y llevarle amor a algo al que se lo estabas negando. For example, you say, well, I got to go to the office. Por ejemplo, tú te dices, bueno, tengo que ir a la oficina. No, you do not. You are No, choosing to go to the office. no tienes que hacerlo, tú estás eligiendo ir a la oficina. You might as well love it. Podrías también amar hacerlo. Where, beloved friends, are you being presented with opportunities to experience love coursing through every cell of your being this day? ¿En dónde, mis amados amigos, en el día de hoy se les están presentando las oportunidades para experimentar el amor fluyendo a través de cada célula de su ser? What can prevent you from experiencing love if it is not but your own decision? ¿Qué podría impedirte experimentar amor si no fuera por tu propia decisión? The liberated mind of Christ knows there is nothing outside of me. La mente liberada del Cristo sabe que no hay nada afuera de mí mismo. Well, okay, hold on a second. Y un segundo, Uh, help. I can't do a session about forgiveness without a quote from Jeff Foster. no puedo dejar de hacer una sesión sobre el perdón sin citar a algo dicho por Jeff Foster. Okay, listen carefully. Escuchen con cuidado. Don't try to forgive. No trates de perdonar. Forgiveness is not a doing. El perdón no es un hacer. Simply accept that this moment is exactly the way it is right now. Simplemente acepta que este momento es exactamente como es ahora And the past was the way it was. y que el pasado fue de la manera en la que fue. Accept your non-acceptance in the presence, in the present. Acepta tu falta de aceptación en el presente. Forgive your inability to forgive. Perdónate a ti mismo tu incapacidad de perdonar. Simply let go of the illusion that life could have turned out any other way. Simplemente deja ir la ilusión de que la vida podría haberte ocurrido de alguna otra manera. This is true forgiveness. Esto es el verdadero perdón. Wow, what a Wow. teaching. ¡Qué enseñanza! Huh? Forgiveness is accepting things the way they are. El perdón es la aceptación de las cosas tal cual son. It's as simple as that. Es tan simple como eso. And yet something inside of us demands that I want it differently. Y Right? sin embargo, algo adentro de nosotros nos dice, yo quiero las cosas de otra manera. It's that 3-year-old temper tantrum within you. Es ese capricho dentro tuyo que tiene un niño de 3 años. That demands I want it my way. La demanda de que las cosas sean a mi manera. And what would you do with a 3-year-old who's having a temper tantrum? ¿Y qué harías tú con un niño de 3 años que está haciendo un capricho? You'd put them in the corner for a moment with a lot Lo, of love and understanding and say, go ahead and finish your temper tantrum. lo pones en una esquina con mucho amor y comprensión y dices, ok, ahora puedes continuar y terminar con tu capricho. And then you'd go and give them a hug. Y luego vas y le das un abrazo. Forgiveness is finally forgiving yourself El for all your perdón, mistakes. de hecho, es el perdón de ti mismo por todos tus errores. And mistakes are nothing but a misunderstanding. Y los errores no son otra cosa más que una falta de comprensión. Not that you've done something wrong. No significan que has hecho algo mal. All right. I think
think we'll move to the last page there. Bueno, Okay. I have one more quote, which is a poem from a friend of mine who's a dear friend. y tengo una cita más que fue escrita por un querido amigo mío. And the title of this poem is Love Whispers in My Ear. El título de este poema es El amor me susurra al oído. You want to know the secret to life? ¿Quieres saber el secreto de la vida? That's simple. Eso es simple. Love all of it, every last drop. Ámalo a todo, hasta la última gota. Every hurt and every loss, all the confusion and the pain. Cada herida y cada pérdida, toda la confusión y el dolor. The extraordinary and the most mundane. Lo extraordinario y lo más mundano. Love every leaf and every pebble. Ama cada hoja y cada pétalo. Love every sight and every sound. Cada vista y cada sonido. Every moment, all of it. Cada momento, todos los momentos. See the beauty in everything. Ve la belleza en todo. And you will see me everywhere. Y tú me verás en todas partes. Let your heart break so completely open that there are no more boundaries anywhere. Deja que tu corazón se abra completamente, que ya no existan barreras en ningún lugar. Then you'll see. Y luego verás, You'll see you've always been me. verás que tú has siempre sido lo que yo soy. You'll always been me, my beloved love whispers. Siempre has sido lo que yo soy, mi bien amado. El amor susurra. Beautiful. And with that, peace be unto you always. Y con esto que la paz sea siempre contigo. So I love you so, and I so enjoy these sessions. Los amo y disfruto mucho de estas sesiones, But I'd like to open it to a couple of questions, if that would be appropriate. pero si les parece apropiado, me gustaría abrir esto a un par de preguntas. Gabriela, sí, tenemos un par de preguntas. We have a couple questions. Okay. Gracias. La primera dice, ¿puedes compartir, por favor, la oración del principio? The first one says, can you share the prayer that we said, we read at the beginning? Like me to do it again? ¿Quieres que la vuelva a hacer, que te la vuelva a decir o que comparta la oración? Yeah? I think, Okay. All right. okay, hold on a second. Ready? Just Can you one find second. it, Gabriela? Yeah. One minute. Yeah. Okay. Okay. Yes. Spirit, here I am with you and for you. Espíritu, aquí estoy contigo y para ti. I wholeheartedly join my will with yours. Uno mi voluntad con todo mi corazón a la tuya. Just listen to this as a plea for you to remember, to discover and remember unity consciousness. Y escucha a esto que estamos leyendo como un llamado a que descubras la unidad de la conciencia. I desire only what you want from me and nothing else but this. Yo deseo solamente lo que tú deseas para mí y nada más que esto. There is much that my mind attempts to understand, and yet true understanding arises from genuine abdication of my need to understand. Hay mucho que mi mente intenta comprender y sin embargo la verdadera comprensión surge de la genuina abdicación de mi necesidad de entender. I surrender all my needs to you as all-encompassing love and joy. Yo te entrego todas mis necesidades
al amor y el gozo que todo lo abarca. I do this because I recognize that your own longing to reveal to me the innocent and perfect holy self that I am is by far greater than my present desire to accept this revelation. Hago esto porque reconozco que tu anhelo de revelarme la inocencia y el perfecto ser que yo soy es mucho más grande que mi deseo presente de aceptar esta revelación. There is a great yearning in me for my trust in you to be undivided. Are you there? Where did you go? Huh. I cannot hear Gabriella anymore. Gabriela, ¿estás ahí? Okay. Somebody else want to join in, jump in? Okay. You want to put some music on? Would that be the best thing now, if I can't translate? Hola, Gabriela estará en unos instantes, que ha tenido una falla en su computadora, pero ya entra, entonces podemos esperar un par de minutos. Glad in a few minutes, Gabriela is going to be there with us. Okay, a few minutes, okay. Okay, if you want to put some music or we just wait. Let's put a little music on and Okay. we'll start again in a minute, okay.
¿Ya estás? Sí, acá estoy. Ok. Perdón. Okay. Okay. I want to just finish this prayer because it was Okay. asked for, if we Sure. can. Yes, yes. Just one. I need Okay. one second, please. 1 second. Okay. Oof. Forgiveness, A moment forgiveness. of forgiveness. Un A momento moment de of forgiveness for un, Gabriela. un momento de perdón para Gabriela. Sí, okay. Ahí vamos. Un segundo que la vuelvo a encontrar. Okay. Were we reading I surrender all my needs to you as all-encompassing love and joy? I do Yeah. this because I recognize. Okay. So where do we continue? I'm going through the last paragraph. Okay. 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 Which is okay. Go ahead. There is a great yearning in me for my trust in you, in God, in you, to be undivided. Hay un gran deseo en mí de que mi confianza en ti no se divida. There is a great yearning in me to be Hay un gran, transferred completely and exclusively to the God, to the Christ I am. hay un gran deseo en mí para que se transfiera completa y exclusivamente a el Cristo que yo soy. I will with you to close the gap entirely. Uno mi voluntad contigo para cerrar la brecha completamente. In this moment of joining, I now step aside completely and allow healing to be done for me and through me. En este momento de unión, ahora doy un paso hacia el costado completamente y permito que la sanación se realice para mí y a través de mí. Everybody Ah, say amen. y todos digamos juntos, amén. Okay. All right. That's a beautiful prayer. That is, again, a friend of mine, Nook Sanchez, who wrote that. She's quite beautiful. Es una hermosa plegaria que escribió una amiga mía, Nick Sánchez, que es realmente preciosa. Okay. Any other questions? ¿Hay otras preguntas? Sí, sí, hay otras preguntas. Yes, there are. Esta pregunta dice, ¿podrías compartirnos algo que dijiste respecto de dos caminos? Uno es Curso de Milagros y el otro es el Curso del Amor. Could you share something about the two ways that you shared with us before? You said one pathway was A Course in Miracles and the other one was A Course in Love. Could you share something about that? Okay. As many of you know, I was with the master teacher at Endeavor Academy for 23 years. Como muchos de ustedes saben, yo estuve con el Master Teacher de la Endeavor Academy por 23 años. And we used the Course in Miracles. Y usamos el Curso de Milagros. But we also, the master teacher was free to use every master who came along. Pero el maestro también se sentía libre de utilizar a otros maestros que venían hacia él. Yeah. And I suggest that you be that free as well. Y yo les sugiero que ustedes también sean así de libres. The three scriptures, contemporary scriptures of Jesus that I mentioned, Las tres escrituras contemporáneas de Jesús que yo les mencioné, the Course in Miracles, the Way of Mastery, and A Course of Love. el Curso de Milagros, el Camino a la Maestría y el Curso de Amor. Each one of these was channeled by a different scribe. Cada uno de estos fue canalizado por un escriba diferente. And reflect to some degree the expression of the scribe.
y reflejan en un cierto sentido la expresión de esa escriba, but nonetheless reflect the total teaching of Jesus. pero de todas maneras no dejan de reflejar las enseñanzas de Jesús. For me, um, these these other two volumes, The Way of Mastery and A Course of Love, Para have mí yeah, go ahead. estos dos volúmenes, el del Camino hacia la Maestría y el Curso de Amor, They have helped to open my heart. me han ayudado a abrir mi corazón. Uh, the Course in Miracles intentionally was about training the mind. El Curso de Milagros fue intencionalmente sobre el entrenamiento de la mente. We needed that focus. Necesitábamos ese foco. We needed the focus to break down our belief in our own beliefs. Necesitábamos ese tipo de focalización para poder ir como rompiendo nuestras creencias sobre nuestras propias creencias, To teach us to question our judgments, para enseñarnos a cuestionarnos nuestros propios juicios, to allow us to trust miracles, y para permitirnos que pudiéramos confiar en los milagros, to trust miracles in the most impossible, apparently impossible situations. para confiar en los milagros en las situaciones aparentemente más imposibles. But that also employs the heart. Pero eso también implica al corazón. I needed to shift my focus from my mind to my heart. Yo necesitaba cambiar el foco de mi mente a mi corazón. True awakening is the joining of the mind and the heart as one. El verdadero despertar es la unión de la mente y del corazón como uno, No longer separating them as different. ya no separándolos como cosas separadas. Love is very reasonable. El amor es muy razonable, It is full of wisdom. está lleno de sabiduría It is where the heart and the mind join. y es donde el corazón y la mente se unen. My beautiful South American brothers and Mis, sisters, mis hermosos hermanos y hermanas sudamericanos, your hearts are so much more open than us crazy Americans. sus corazones están mucho más abiertos que el nuestro, que el de nosotros, locos americanos. And I have loved so much being with you over these years. Y he amado tanto el poder estar con ustedes a lo largo de estos años, Because very often through you, I have been experiencing the love that is in my heart. porque con frecuencia he podido experimentar a través de ustedes el amor que está en mi corazón. So thank you for all of that. Así que muchas gracias por eso. Thank you for being who you are. Gracias por ser lo que son. But I think we all still need these lessons of Pero creo que, of how to join our heart and our mind together. porque creo que todavía todos nosotros necesitamos estas lecciones sobre cómo unir nuestro corazón y nuestra mente. If your natural inclination is the heart, then you need to bring reason as well to help you past the pain that often your heart brings. Si tu inclinación natural es hacia el corazón, necesitas de la razón para ayudarte a sobreponerte al dolor que muchas veces el corazón trae consigo. If your natural inclination is your mind, then sometimes your experience is dry. Si tu inclinación natural es la mente, muchas veces tus experiencias tienden como a secarse. You need the softness and gentleness of the heart to have a full experience. Necesitas la suavidad y la gentileza del corazón para tener una experiencia completa.
So these are not the only tools available to us now. Así que hoy en día estas no son las únicas herramientas disponibles para nosotros. I'm sure there's many in Spanish as well that I don't know of. Estoy segura de que deben haber muchos también en español que yo no conozco. So feel free to explore the many beautiful awakened minds who are showing up these days. Así que siéntanse libres de explorar a las muchas mentes que ya están despiertas hoy en día. Okay, did that answer the question, I hope? ¿Respondí entonces a la pregunta que me hicieron? Espero. ¿La respondí? All right. Anything else? Shall we do one more? ¿Podríamos hacer una pregunta más? Sí, Gabriela, gracias. Esta es una pregunta un poco larga, entonces te la voy a decir por frases para que la vayas traduciendo en la medida. Okay, this is a long Gracias. question, so she's going to paraphrase it so that I can translate it bit by bit. Okay. El curso de milagros me muestra que debo diferenciar la dualidad de pensamiento que genera el ego. The Course in Miracles shows me that I have to differentiate the duality of thoughts that the ego generates. Yes. Okay. Un Sí. pensamiento que siempre juzga todo como bueno o malo. A thought that is always judging everything as good or bad. Genera culpa y me hace siempre dudar de cuál es la verdad y la luz. Generating guilt and making me doubt about what is the truth and the light. Ahora, estos nuevos conceptos, el del perdón, Now, these new concepts, like the one of forgiveness, en el que debo callar mi mente y llegar a ese otro concepto, where I have to quiet my mind to arrive to another concept, que es el de la neutralidad de pensamiento, which is the one about being neutral in thought. un pensamiento libre de dramas y de emociones. ¿Cómo se thought- logra ese estado? A thought free of drama and emotions. How do we reach that state? How do we arrive to that state? That's a whole nother session. Bueno, eso es para toda otra sesión. And one I actually thought about teaching today. Y cuando de hecho pensé en enseñar en el día de hoy, But yes, you are correct in everything you said. The problem is that all events are neutral. lo que has dicho está correcto. El problema es que todos los eventos son neutrales. And so the important thing is to recognize I am the one that's putting the meaning upon it. Y lo importante es que reconozcas que soy yo el que le está dando significado al evento. And this is why I enjoyed this teaching today so much. Por eso es que disfruté tanto la enseñanza del día de hoy. Because Jesus is really talking about the energy. Porque Jesús está realmente, I'm sorry, the energy of love. Yeah. Porque Jesús está hablando sobre la energía del amor. Okay. So what we have to understand is that everything has an energy. Lo que tenemos que entender es que todo tiene una energía. Every idea we have, Cada idea que tenemos, okay, every judgment we have, cada juicio que tenemos, everything in form todo lo has que an está energy. en la forma, todo lo que está en la forma tiene una energía. And when we can begin to get in touch with how each idea has an energy, Y cuando comenzamos a ponernos en contacto con el hecho de que cada idea tiene una energía, when I can feel the intensity of, let's say, the idea that
as I mentioned before, that Trump was wrong in recognizing Jerusalem as the capital of Israel. Cuando That podemos, cuando podemos tomar contacto con la idea, como por ejemplo antes cuando yo les dije de que Trump estaba equivocado porque hizo de Jerusalén la capital de Israel, that was my cuando tomamos, nos damos cuenta de la intensidad de la energía de ese pensamiento, that was a trigger. Eso fue como un disparador. That was a trigger to show me how much energy I had invested in my own belief. Fue un disparador que me mostró cuánta energía yo había invertido en mi propia creencia. Your body actually tells you how much you have invested in a belief. El cuerpo, de hecho, te dice cuánto has invertido en una creencia. If you want to hold on to something, your stomach clenches. Si tú te quedas o retienes algo, tú sientes como tu estómago se cierra. You want to be right, okay? Porque quieres tener razón. So again, for me, what works best for me, and you will have your own way of doing this, but I'm just saying for me, go ahead, Gabriela. Y nuevamente para mí, y cada cual tendrá su propia manera de hacerlo, pero esto es lo que funciona mejor para mí. For me, I have to let the story go and feel the energy that I'm trying to avoid. Yo tengo que dejar ir a la historia y sentir la energía que estoy evitando. What was the energy that the questioner was talking at the end? The feelings they were talking, depression? ¿Cómo era el final de la pregunta que hicieron antes? ¿Algo con la depresión? What were the El final de la pregunta. El final de la pregunta. Un pensamiento libre de dramas y de emociones. ¿Cómo se logra ese estado? Okay, the end of the question said, a thought devoid of drama or emotions. How do you achieve that state? Okay, by feeling the emotion completely, not avoiding it. Lo logras sintiendo la emoción completamente y no evitándola. The more you hold on to the story, the more you're avoiding feeling the feeling. You just have to step into it. Más te quedas reteniendo la historia, más estás evitando sentir lo que estás sintiendo. The more you feel it, the more you feel, for instance, sadness. Más tú sientas, por ejemplo, la tristeza, and you just let it flow through you. y le permites a eso que fluya a través de ti, It's an intensity. es una intensidad. But also notice that the name that you give the emotion Pero también quiero que notes que el nombre que tú le das a la emoción justifies the story you have about it. justifica a la historia que tú estás teniendo en relación a esa emoción. That's why it's valuable not to name it. Por eso es muy valioso no nombrar a la emoción. Or to let the story go that you're using to name it. O de soltar a la historia que estás utilizando para nombrar a esa emoción. You want to just feel the energy. Lo que quieres hacer simplemente es sentir a la energía. Feel the feelings that the Sentir, story raised in you. sentir a los sentimientos que esa historia hizo que surgieran en ti. Notice that the action of giving space to that to flow through you is what love is. Y nota que el espacio que tú le estás dando para que esa energía fluya es lo que es el amor. It's an acceptance of what it is. Es una aceptación de eso que es. It's not a judgment of what it is. No es un juicio sobre lo que es. It's a full acceptance of the feeling. Es una aceptación completa de ese sentir, de ese sentimiento. The more you practice this, the easier it is. Más lo practiques, más fácil se volverá. But I suggest that you do take this opportunity to practice it right now so you have
an experience of how it works for you. Pero yo sugiero que tomes a esta oportunidad para hacer una práctica ahora mismo, para que tú puedas sentir cómo lo sientes en ti. Okay? I love you ¿Está so bien? much. Los amo mucho. I would like to allow us to play some music at the moment. Me gustaría que pudiéramos tocar algo de música en este And momento. I'd like to stress the importance of hanging out here in the music for a moment. Y me gustaría subrayar la importancia de quedarnos aquí juntos por un momento junto con la música. Allow yourself to feel the energy, the light that is associated with the music and that is associated with us joining together in the music. Y permítete sentir la luz y la energía que está fluyendo y que está asociada con la música y que está asociada con el que nosotros estemos unidos con la música. Enlightenment is really about recognizing the light within us, and this music is here for that purpose. La iluminación tiene que ver con el reconocimiento de la luz que está en nosotros y esa música está aquí, está siendo tocada con ese propósito. Okay. My love to you all. Have a beautiful, beautiful day. It's been such a pleasure to spend time with you today. Mi amor para todos ustedes, tengan un hermoso, hermoso día y ha sido un placer compartir este tiempo con ustedes. Thank you, Glad. Thank you. Gracias, Glad. Muchas gracias, Gabriela, por este instante y por esta bella enseñanza. Thank you, Glad. Thank you for this instant and this beautiful teaching. Thank you. Ahora los invitamos a todos a que nos sigan acompañando. Vamos a colocar un video, vamos a rodar un